Фарон азы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ республикӕйӕн электрон тых лӕвӕрд ӕрцыд 4 миллиард ӕмӕ 717 сомы аргъ. Уыдонӕй 500 милуан сомы фыст не рцыдысты. Газы хӕстӕн та нӕ бафыстой 1 миллиард сомы аргъ. Уый тыххӕй фехъусын кодта цӕрӕнуӕтты-коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майран бӕрнон куыстӕтты минӕвӕртты ӕмбырды. Архайдта дзы Битарты Вячеслав дӕр. Тамайы-фырт куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фарон азмӕ газӕн фидын райдыдтой 600 милуаны. Уый хыгъд электрон тыхӕн та адӕм хуыздӕр фидын райдыдтой. Нымӕцтӕй баргӕйӕ у 8%. Тамайты Майран ма загъта, республикӕйы бюджеты хардзӕй чи кусы, уыцы организациты иумӕйаг хӕс дӕр 13 милуан сомы кӕй фӕкъаддӕр. Фӕхуыздӕр ма сты Дзӕуджыхъӕуы хъармгӕнӕнты фиддонтӕ. Остаются проблемы в районах республики, которые вообще не хотят оплачивать теплоснабжающие организации в районах за потребленный газ, электроэнергию. И здесь это вызывает очень много вопросов, потому что платежи с населения собираются, а оплаты нет. И считаю, что здесь надо нам совместно с правоохранительными органами разобраться в деятельности этих предприятий, почему они не осуществляют платежи. Мидхъуыддӕгты министрады уӕнгтӕ та радзырдтой, фарон аз энергоӕвӕрӕнты йӕ хӕс чи нӕ бафыста, уыдоны тыххӕй. Суанг ма 51 уголовон хъуыддаджы дӕр байгом кодтой. Кусӕндоны бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ гӕртӕмттимӕ баст закъонхӕлдтытӕ фӕфылдӕр сты. Слестгӕнӕн хайады ис 6 уголовон хъуыддаджы. Баст сты Цӕгат Кавказ энергойы кусджытимӕ. Закъонхӕлдтытӕ ма рабӕрӕг сты цӕрӕнуӕтты-коммуналон хӕдзарады къабазы. Байгом дзы кодтой 49 уголовон хъуыддаджы. Фӕразӕнгарддӕр кодтам фыдгӕнджыты къордты ныхмӕ куыст. 2010 азы Цӕгат Кавказы энергойы кусджытӕй иуӕй-иуты ныхмӕ байгом кодтам уголовон хъуыддӕгтӕ. Уӕдӕ нӕ давыны цаутӕ дӕр рох не сты. Хъармгӕнӕн системӕйы хызӕг, стӕй Дзӕуджыхъӕуы дондӕттӕн системӕйы дыууын кусӕджы дӕр ныр хӕссынц фыдгӕнджыты ном.